Morning ndinejaji ndi update chabe ya zomwe zikupangikako Burkina Faso. France yachotsa ma diplomats onse maubale awo ndi Burkina Faso atha. Izi zikutsatira pamene Ibrahim Traoré ndi boma lake la military junta government inanena kuti France ichoke mdziko mwawo. Anathamangisa masoja za France mu 2023. Yeti not just Burkina Faso koma Mali ndi Niger. Eti maiko atatu aja anagwirizana ma Sahel states anagwirizana kuti apange umodzi. For you know that akuti France imalowerera ma affairs awo kwambiri. Not just kulowerera komanso chita instigate ma zitopotopo. Maiko mwawo makonda okati ma uprising tosadziwika bwino, terrorism, zinthu zosakhala bwino constantly. Nde iwo amati akafufuza anyachewa unena kuti amene amapanga sponsor zonsezo amakhala a France. Makamaka fere anakwiya ndi kutenga boma kwa anthu ngati achina Traoré kapena amene anapangira ku Mali nangasi iwo aja amadyapo ma minerals, for example uranium. So amapanga profit kwambiri kumaiko awawa chifukwa choti ali rich kwambiri ndi ma minerals. Nde maiko athamangisa dziko la France likhalanso vulnerable silidzichita bwino mmene limachitira kale, so akufunabe access. Nde auti akuaganizira kuti amapita sindinena kuti zimachitika as if it's a fact, sindilibe umboni. But maiko amenewo kwa china Ibrahim Traoré ku Burkina Faso ndi ku Mali ndi ku Niger akuti akumayambitsa mpungwepungwe pakhala zitopotoko kwambiri ku Mali sikalekale ya mpaka anaphera komanda wa ame wawo. Sinzonena kuti kumanena kuti kodi why sikukhazikika choncho mpaka anakapempha maubale kuchoka ku Russia, akupempha chithandizo choka ku Russia. Ndi Russia inatumiza African Peace Corps masoja zawo amapita kukatani kukathandiza. Nde apapa Traoré wanena kunena kuti wathetseratu ubale ma diplomatic relations atheretu ndi France. Nde wachotsa kuthesa meaning kuti ndi ma embassy omwe out. Olokunena kuti anthu aku Burkina Faso anganyamuke kupita ku France zizikhala zotani, zizikhala zovuta kwambiri chifukwa chino pakhala kuti visa process change zikhala zovuta kwambiri. Koma for now awathamangisako achotsa maubale atha akuti ifa chino kuti akukhulupirira kuti anthu akumayambitsa upandu mu dziko mwawo. Nkhanizi zinamba nkalekale. Ndi panopo ubale watani watheratu. Nde tiona kuti ziziyenda bwanji kutsogoloku ma Sahel states awawa atatu wa Mali, Niger ndi Burkina Faso and atatuwa akudomoka mu International Court of Justice. Iwo anena kuti fayena kuti kumakhala bias kwambiri zokondera zokha. Anthu amene amazengedwa milandu amakhala ma presidents let's say aku Africa, koma ena amaiko ena ku Europe yenja sachitapo prosecute samapitisako, koma waku Africa akangopezeka kuti pali kachifukwa kenakake amakutani amakamzenga milandu kumeneyo. Nde akudomoka. Nde iyo inali update chabe ya zimene yapangika Burkina Faso ndi France athesa ubale diplomatic relations zikomo kwambiri.